We have the right to raise question. मैं हिंदी से बोलूं? मुझे लगता है हिंदी भी सभी को समझ में आती है, बंगला भी समझ में आती है। हाँ, या फिर Kokborok में बोलती हूँ। Delisting ni bepar wngkha, omo to kaisa kwtal obo ya. Oroni o tabuk Jonojati Suraksha Moncho Tripura Pradesh ni Joint Organizing Convener. Bo tabukno sawi thangkha ki 1966-67 bisi o Doctor Kartik Urang boni leadership o kaisa andolon khaijakha. Bo to basically Jharkhand ni. Jharkhand no bo kaisa nukha, bo actually bo kaisa Bharat ha kotor ni kaisa MP bo tongmani. And bo duibar MP chajak. Hwnkhe bo bini Jharkhand no bo kaisa nukha ki jara convert wngwi thango. Borok hwnkhe no nijeni dhormo no bo twiya, nijeni tradition no bo twiya, nijeni sanskriti no bo twiya. Aphasi borok ST certificate no bebohar khaio, ST facilities no borok bebohar khaio. Haini bagwi bo aphuruni je Pradhan Mantri tongmani, aphuruni je Sangsad ni members rok tongmani, borokni bwskango bo kaisa proposal tilangkha ki jara convert wng thangjak, borok minority o already thang paikha, borok sakni dhormo no twiya, sakni srisiti no twiya, borokno ST facilities tei ta rwsidi hwnwi bo 348 MP rokni signature nawi bo joma rwlaha Indira Gandhi aphuruni o Pradhan Mantri bai. Hwnkhe boni je o imang, bo to omono twiwi bar bar no andolon khaikha, bar bar no agitation khaikha, aphano aphuruni o bo hothat khe Parliament no heart attack wngwi thwi pailaha. Boni pore o matter hwnkhe no kisa slow wngwi thangkha, kintu Jonojati Kalyan Ashram 2010 o, 2006 o Jonojati Suraksha Manch Indore o hai haino swnajagwi and borok Kartik Urang ni o imang no, delisting ni imang no, delisting means jara soi soi nijeni kristi, sanskriti, riti riwaj, parampara no twiwi tongo, borokno borokni odhikar malangthung, borokni songbidan ni borokni mathai malangthung. And jara convert wngwi thangkha, jara nijeni kristi sanskriti no maniliya, nijeni tradition no maniliya, borokno Scheduled Tribe ni facilities ta rwlangsithung hi. Hai hi boni kaisa memorandum joma rwjak tongmani no bono hai hai tei waisa mwthangwi tei phaikha 2006 o Jonojati Suraksha Manch Indore. Hwnkhe aphuruni simi continue samung khaijagwi tongkha omo. Tei kaisa kok tongmani, 341 article and 342. 341 article to for ST. 342 hwnkhe no for ST. 341 article o ST rokni bangwi swijak tongo, oro no clear khe songbidano swijak tongo, jara ST, 341 ni under o phainai ST rok, Scheduled Caste rok, borokni bisingo jara dhormo poriborton khai thangkha, borok Christian pha wngwi thangkha, borok Musolman pha wngwi thangkha, borok again ST certificate, ST facilities maya, subida maya. Clear khe songbidano bo swijak tongo. But 342 article o hwnkhe no omo hai khe clear sentence swijakya. Kartik Urang ni omo bo kaisa demand tongmani ki article 342 no bo 341 hai khe clear khe sentence swiwi rwdi. Hwnkhe Jonojati Suraksha Moncho bo kebo dhormo ni biruddhe bo ya, kebo kuno political party ni against o bo ya, kuno community ni against o bo ya, kuno byaktigoto person ni against o bo ya. Just one simple demand ki Article 341 hai khe no Article 42 ni sentence no bo songbidano correction khai rwdi. And plus, jara, means, chini Tripura o hoito naya pha wngwi tongkhana. Aphano omo bibhinno hakotorni bibhinno rajyo o omo nukjagwi tongla. Ki borok double facilities bo nawi tongmani tongkha. Percentage tabuk kom. Apho ulo salo percentage bangwi phano thangmano. Haini bangwi tabukni tini no borokno identified khainai, and identified khai boni report rwnai, hwnkhe sorkar o kaisa demand, simple kaisa demand. 341 hai kheno 342 ni article no bo language correct khai rwdi and omono bo kisa identify khaiwi jara manthai borok tongo borok no manthai rwdi. Eko ki omoni background hai khe. Madam, norokni Tiprasa ST je rok dormo dormo khlaikha, borok double submission mai tongmano, kuno tong tong. Sir, madam, media bondhu, sathi, chwng omo sudu Tripura ni bagwi samung khaya. Omo chwng pura Bharat ni bagwi se samung khaio, je state o phano jonojati tongo, je state o phano jonojati, je jonojati somudai nijeni kristi sanskriti no twiwi tongo. Tumung borokni je dhormoni niyom riti no twiwi tongo, borokni bagwi se chwng samung khaio, chwng Tripura ni bagwi oro samung khaio. Omo all India ni jonojati rokni khorang. Acha madam, kaisa swngmung, swngmung obo hai khe, certificate batil wngwi thangkha hwnkhe, je jaga o ST seat bo tongo, Bidhan Sabha wngthung, Lok Sabha wngthung, all over India o, hai khe ST rokni seat kom thangkha na? Norok khe abo da kom thangthung abo da nang? Takhuk tei bukhuk song, oro no ang kaisa clear khe sawani muchugo. Jonojati Suraksha Moncho, Akhil Bharatiya Jonojati Suraksha Manch, bini kaisa branch Tripura o Jonojati Suraksha Manch Tripura. Bo keboni mathai kome langthung, keboni songkha kome langthung, keboni seat kome langthung, omo hai agenda twiwi samung khaiya. Tomong nwng swngkha ba ang kaisa obo khai rwano, ki chwng bai chwngno swba komerwi tongkha, chwng bai chwngno swba komerwi tongkha, ba chwng bai chwngno swba walairwi tongkha, chwng bai chwngno swba nangrwi tongkha, omono jodi chwng uansuk lai laha hai khe. Jamatia hoda wnglangthung, Koloi Rai wnglangthung, Bru Sangrongma wnglangthung, ba Tripuri somaj wnglangthung, ba Khotriyo somaj wnglangthung, tabuk jorawi chwng to luku hi manelai tongkho, luku chokdiri tongo. Boni pore Jamatia ni ang udahoron ma laha hai khe to Moyal hinbo tongphio, Moyal ni saka o Okra hinbo tongphio. Chwng to borokni kaisa system no se follow khaiwi tongo. And luku o tongnai joto borok no chwng to thungwi baksa kheno tonglaio. Chini achai phoro ni simi thwi phoro jora ni. Achai phoro ni simi chwng chwrai bwsa ni bumung Abul sugo hono Jamatia rok bo baksa ba Abul sugo hinwi hono bumung sarmani, ha karomani, kailai borlai thwimung. Chwng to kaisa system o tongo. Hoda ni hwnkhe, chokdiri ni system o tongo, pachai ni system o tongo, hakhe no rai ni system o, sangrongma ni system o tongo. Chwng to joto takhuk bukhuk, takhuk bukhuk ni bagwi para ni joto borok se hoda ni bwsa, ha hoda ni bwsa se hwnjago. Chwng to borok no swkagya, kebo no swkagya bo thangya, kebo no nobo norya, joto no no chwng khathuk bo khe tong rwo. Hwnkhe omono chwng nugo je somoi ni simi church phaikha. Bharat ha kotor ni onyo haste ni kok no sawani thangliya, chini haste o bo sawani thangla ha hwnkhe. Jara convert wngwi thangkha, chini abo sukhani o phailiya. Jara convert wngwi thangkha, chini kailai bolai o phailiya. Chwng hato haya tagwi, haya guriwi si panda soba khaiwi. Oro phai majak phaiya wngwi. Chini thwimungni je riti niyom twijakmani jagao borok se phaiya wngwi. Chwng to borokno rihogwi no tongo. Tabukbo phaidi hinwi chwng rihogwi no tongo. Chwng kebono swkakya, kebono norya, chwng jotono no khachugo kheno tong rwo. Chwng to swkmawani kok ba norani kok, komi rwani kok saki phaiya kho. Phaidi chwng joto baksa khe chini kristi sanskriti ni rokha khailainai. Hingkhe chwng to tabuk jora twi khorang tisawi tongkha. Last time o jeta kok sajak kha, bo to chwng kaisa press release rokha Bangla bai, Bangla bai kisa brief khe Kokborok bai sadi hwnjagwi brief khe ang rwi rwmani. O brief o ang kuno o oro no kaisa bo sentence bo kaisa bo shobdo ang Tripura hin khuji khuya kha. Bharat ha kotor ni o jora o je nokbar sisajagwi tongmani, je o nokbar ni sanmung ba hingmung bini kaisa brief rwi rwo, tini bo chwng omono no twiwi achuk lai phio. Kebo confusion ta wngdi, Kebo bwkha ta dudi, kebo hor phnangani chesta ta nadi. Simple chini demand kainwi, nijeni jatini kebono sak sakno swlaiyani nangya. Nwng Molsom hwnkhe Molsom kheno tongdi, nwng Bru hwnkhe Bru kheno tongdi, nwng Jamatia hwnkhe Jamatia kheno tongdi, nwng Tripuri hwnkhe Tripuri kheno tongdi. O Tripuri, Riyang, Bru, je ni boni riti kaida tongo somajni, bono no follow khai tongdi, buino swrwngnani ta thangdi. Madam, nwng sakha buino swrwngnani ta thangdi hinwi, tabuk jeba nwng Tiprasa ni swkang tongo. Kwbangma Hindu kaijakmani Tiprasa ni bisingo lehenga ba Brahman twi, Paijama twi kaijakmani, amo khe proper Tiprasa ni culture bai kaijakmani. Borokno bo chwng sao. O tini ni o Kartik Orang ni imang no pura khaiyani thangte thangte chwng bono pura khaima kaham khe chini second agenda o bobo phainai. Jara sak sakno Sonatoni hono, but Sonatoni ni kristi sanskriti no twiya chwng borokno bo hai khe ba sotoina honai, hai khe ba kari rw honai. Bono no phai. Bo Tripurasani kaijakmungo khopjaya. Bono no ang sai rwkha. Bono bo second agenda bo chini no tongnai. Omo chini tongnai. Madam, kaisa kok. Nwng je sakha keboni dhormo ni birudhe ya, hai khe ba keboni political party ni bagwi ya. Tini norokni Jonojati Suraksha Moncho. Obo hai khe 25 tarikh ni salo worldwide o joto jani dhormo ba tongthaio. Democracy, India democracy o. Hingke 25 tarikh o je jaga o worldwide joto India o bo omo hai khe Christian rok bo Christmas kotor Borodin hinwi hinjakmani salo. Tamni bagwi norokni a date o norok omo hai khe khaina nangkha. Tumungno norok kebono hamjakya wngya hwnwi tei. Kubun sal tamo tamo borok. Thik, abo proshno no ang uttor rwnai. Jotono khulumkha abar poilago. Hingkhe ang Bangla bai rwnai. Chwng abo আমার একটা প্রশ্ন, 25 তারিখ বলতে কটার সময় আপনারা শুরু করবেন? Abo chini abo subida, kuno o din dergo bishes, soboni toma bishes abo to chwng samalya. Kintu chini chwng o somoi dergo jora mankha, o din go chuti din, joto chini borokni rai nagwi chwng joto dopha chini jonojati somajni jara somajpoti rokni rai nagwi o date no chwng fix khlaio. Abo kewni birudde chwng thangmani ya. Hingkhe o din go toma wngkha, abo bo chwng samalya. Hingkhe jehetu ani amok sei ang osusto wngo hwnkhlai, kuno bekti ni nogo jodi birthday palito wngo hwnkhlai ba tini hamjakma chalaimani tongo, bibhinno dophani chalaimani tongo hwnkhlai, ani ama jodi osusto wngwi tongo hwnkhlai, ang birthday party go de uposthit wngmanai na ani ama no swkang hospital twlang ranai. Ani jonojati somaj tabuk tini kristi sanskriti ebong ni porompora je abo riti niti abo kwmagwi thangwi tongo hwnkhlai, ang birthday go party go de thwngthai na ani ama no hospital twlangthai, abono nongni oro proshno. O din go chwng toma thwngkha chwng bo simanliya. Chini chwng sak sak chwng jehetu somajpoti rokni rai chini o songo chuti mankha, chini subida mote wngkha, aboni bagwi chwng o din go bese nakha. Na, abo to nini proshno bo, abo hambai, nwng proshno swngkha, khub kaham wngkha. Acha, nini ani ama monokoro osusto wng tongkha. Ang o din dergo toma chuti tongkha ba kwrwikha, ang hospital de twlangthai na abo nini abo noni bo panda kegra khai panda go de thangthai, abono norok ang proshno nono rwbuk khai. Norok khaklai mani to 2-3 mas swkang hinwi mano kha, tara to gate tongmani no, hinmani ya, 25 tarikh tam de khlai kha. Abo to Mayo ang kai omoni uttor khorang tolaya wi kwtang kwtang kheno rwlainai. Omo 2023 o kaisa abhiyan hai khe najagwi tongo. Nasik bo rally wng thangkha, Nagpur o wngwi thangkha, Udaipur, Rajasthan o bo wng thangkha, Jaipur ni baki kho, Ranchi, Telangana, Gujarat, North East o Assam wngwi thangkha. Tabuk ni phainai 25 tarikh o hwnkhe Tripura bai Jharkhand khobjak. 25 tarikh o, omo already no planning khaijak. Omo 1 bochor age ni planning. Jeta tabuk execute wngwi tongo. Hwnkhe jara tei alada dhormo no maniwi tongo. ba onno tong kwtharno manwi tongo. Ang borokno kaisano koyani muchugwi. Chwng Tripura hasteni bwsarok Goria puja khai tongphuru bo kwbangma school college choliwi no tongo. Chwng to proshno khaiya bwle, chini Goria puja wngnai tini, nichini nirok school bondo khaidi, nirok Good Friday ma khaiya, onek bochor bisingo omo hai bo khaio. Goria puja bai Good Friday ekoi din. Wngwi thango maya nirok wansugwi naidi. Buisu bai senani kwcharo no Good Friday bo phaio. Sometimes Goria puja, Baba Goria bachama dino se Good Friday bo khlai tongo. Chwng to proshno khaiya bwle. Chwng para ker phuru to chwng kebono thangwi hongwi ya bwle. Nirok tini bo roibaro de kwlai kha, sonibaro de kwlai kha, nirok tini twma khe honai masjid ma thangya, nirok tini girja ma thangya, chwng to kebo hongwani thangya bwle. Chini, chwng manja. Thung thik. Thung manja. Omo simple asa se, chwng to aphuru bo kebono hoya, tabuk bo chwng kebono sawa bo thaya, howa bo thaya. O moncho ni kaisa morjada tongo, o moncho ni kaisa discipline tongo, bini kaisa already fixed schedule, o fixed schedule no chwng follow khai. Boni uttor dada rw. Kisu dhormo convert wngmani pore je kebono durkhe khlaimani amtwi rok sakha. Obo oro kaisa ani tongo je Tripura Don Bosco School jotono sinio. O Don Bosco School ni borok je recognize nabani, ang abono sana naio kisa, kisa dor dor romwi khwnadi jotono. The Don Bosco School is a Christian minority institution recognized by the National Commission for Minority Educational Institution, Government of India, oro file number rok joto rwjak tongo, and Department of Education, the Government of Tripura, and is affiliated to the Central Board of Secondary Education. Boro ortho saka je being a Don Bosco School chalu wngmani saka. Bo oro to date tongo, to 3/12/2012. 3/12/2012. Ortho sajak kha, being a Christian institution, the classes of Christian doctrine are compulsory for Christian student. School jokhon khaio, tokhon sudu oro simiya, chini oro Jompuijala o kaisa Don Bosco ni branch jokhon thangkha, para parai borok sakha je, chwng to oro kaisa Don Bosco se khulumnai, norok oro bhorti jara khlainai, norok khlaidi, chwng free porinai, tang Christian ma ham. O kok borok sa, prochar khai. Jompuijala elaka, abo ani achaima elaka, aro tongo. Hinkhe omo hai khe phailaikha. Ar jekunu chini, chwng ha twi nokha nobar, ha nokha nobar twi hor. Omo bai chwng srishti wngo, omo bai lin wngo, obo chini Sonaton je 184 jon raja Tripura hao rajotwo khlai phaikha. Tei Mahabharat ni amol theke porjonto, Mahabharat ni amolo bo chini Tripura ni raja tongo hwnwi chwng sai mano, khwnao. Hingkhe amo hai jagao tongwi chwng tini jara chini o dhormantor wngkha, kisu Obo wngkha je emon obo khlaikha, tabuk sajago je 3% ba 4%, kono kono dopha hoito 8% Christian wngkha hinwi sajago. O 3-4% Christian baidho khlaio, osa ma kaiya, o kaijak bwrwi rok, ei saka sidur ma kanya. Borok nije to prosad rok chaya, puja to khlaiyano, chini parani ker, even parao khoroksa rugi wngkha, bono chikitsa khainani bagwi Chaudhary ni aro meeting khaima porjonto borok boycott khai. Abo hai ang buktobogi. Tong, even chini Gurudev, ang Gurudev Santi Kalini sisyo, Gurudev Santi Kalino bo kogwi butharjak. Ebong abo ei chini Biswadev Barma, ekkalo TSF ni general kormi neta tongmani, ebong TUJS ni wngwi putba sawi chini Jompuijala ni je kwcham Subhendu Debbarma no porjonto mesani bo MDC wngkha. Omo hai khoroksa borok bo rajniti o bitrishna wngwi bo sonnas nakha, sonnasi wngkha, bono bo kogwi butharkha. Bo ano ang Sachin Koloi. Ano bukha tamoni bagwi je ani babu thwimani obo ang kirton bai sraddho khaikha. Ang chini wngkha, chini chuchu bora rasi Vaishnab bongso. Hwnkhe Krishna obo khaya nango, bojon khaya nango, kirton khaya nango, amo hai khe khaimani borok ano bukha. Ebong chini Jompuijala elaka o besi din balukya kho, Sanjib Debbarma, hoito eko SDM, boni je driver wngjak Krishna no. Salsa ano phone khaikha je, "Ade, Sachin babu, nwng Biswa Hindu Parishad tamjani chongjak hinba?" Ang choto khato pot tongkha. "Nwng phaidi meeting." Tam bagwi ba, phaikha khana o. Thangkha meeting. Thangwi tamo nukha, bo chini para elakani, Jompuijala elakani joto churchian group ni secretary rok aro present, khobor rijak. Hwnkhe ei chini lukurok, Muslim dhormo khainai rok, abo yang Muharram side ni wngna, borok 10-12 jona achukjak. Hindu khobor kwrwi ang saichung thangkha. Ses porjonto nok gana tongma bo hwnwi o Koloini Rai, Mongol Podono ringjakha. Jamatia ni koyekjona protinidhi thang. Jokhon bo sabha porichalona khaikha, DM achugwi tongo a meeting o. A meeting ni mul agenda wngkha je boyos olpo o ma kaiya, hingkha khe drugs abo ni birud. Hingkhe bo puila no saka, Christian, TBC, tam bono Tripura Baptist Christian Union ni secretary bono kok saka. Bo saka chwng to boyosko, boyos kaya sa kaya, karon chwng certificate nawi se boyos ni certificate age proof khlai se chwng kailaio, chwng amtwi minority age no chwng kaya. Hingkhe obo hingkhe tam saka je kaimani bepar, hingkhe drugs ni bepar hingkhe saka tamo, tabuk chwrairok buma phano kok khnaya. Aswk khe paikha bo. Hingkhe thuruk rokno sarkha. Thurukni je Muslim dhormoni protinidhi rok bo saka, chwng minority kaiya, chwng obo. Er por paikha hingkhe no SDM no sabha to porichalona khlaio, DM aswk tongo bwskango. Sibaijala DM. Hai khe yaslengo, o Hindu bo khoroksa tongo sa, hai khe kisa sarikha. Buino khai khona, ai, tabuk borom gwnang, omo kok sanai, hai kok sanai, amtwi hinwi saka. Ano hwnkha khe, o Hindu bo masa tongo sa, kisa sakha phaikha ba. Hingkhe ang puila saka, manoniya DM sir, saheba, buiba. Apni chini Jampuijala block area somporke sompurno gyato ya na. Chini o Jampuijala block area hwnkhe Hindu odhusito elaka, eko Sonaton dhormoni borok rok kwbang. Oro jodi meeting khainani khe dhormiyo babe nungkha, onno babe nungkha club tlab, rajnitik party party twi nungkhe abo alada kok wngkha. Dhormiyo babe jehetu nungkha, apni protekta parani church secretary no apni nungwi twi phai mankha. Parani mungwi se church wngo, Desaron Borbi, Burdel church, omo hai khe se wngo. Ha, Desaron Borbi para church, Borbi church. Hingke apni o secretary rokno twi mano khe aroni Chaudhary Khandol rokno khe ta, para phang rokno khe ta khobor liya. Hingke chini oro Jamatia hoda oro tongo, Molsom hoda oro tongo, Kaipeng, Rangkhol, omai hoda oro tongo. Borokno norok tang tubuya. Ang o tini ni meeting o ang mani maya, jodi apni dhormiyo bhabe meeting nungna khai, ang protekta parani Chaudhary rokno jemon protekta church group ni secretary rok phaimani belai hambai, ang bo welcome khai. Kintu chini Chaudhary rok khe tei khobor maya, ang tei khobor ya ba. Ei, hairok wngjak direct. Do, do. Chwng to abo dorbar khaino tongo, abono twi. Chwng khaino tongo. Hwnkhe norok potro potrika rok no khna, abo hoito jonojati morcha wngya wngwi mano. Kintu ST ni hoite aboni movement wngwi tongo ebong kunu kunu jaga case wngwi bongni promotion porjonto batil wngkha. Abo hai to wngnai, abo to chwng next podokhep nichoi no nanai. Jonojati Morcha bo nichoi no nana, ang Jonojati Morcha ni sodosyo ya. Ang Saraswati, Kali, Lokhi, Biswakarma, amo hai rok tei mwtai rwi tongmani. Hingkhe amo hai rok khe Tiprasani Sanatano to khobjak, eba nwng sakha je saka thudi ma kanya hinwi mana khobjak, nwng saka thudi ki Tiprasani Sanatani culture kuto. To achai phaiphuru ni simi no kaijak kha hingkhe amo hai khe kanwi phaimani. Hingkhe abo to Sonaton ni no kaisa raida, abo kaisa jati ni ekta porichoi bo wngo, kaijak bwrwi ni ekta identity wngo. Ha, hingkhe to Christian wng thangkha hingkhe kaijak bwrwi ni kuno identity kwrwi, kaijak bo sijak ya, sikla bo sijak ya. Abo hai wng thang. Tabukni umorni educated society bo nukjago, Bangla bosongni borok rok bo, bwrwi rok lekha pora gwnang je rok, service rok khaio, borok bo saka tubui yakarwi rwkha. Ha? Jaga o phaiwi, Tiprasa rok, Tiprasa rok saka tubui khanai compulsory da mano. Ani, ang kok samani abo bai nini proshno miliya. Ang kok samani kha, chwngno baidho khaio. Ma kanya. Force khaimani abono juda. Bo khatungwi thangmani abono juda. Abo boni bichar bo mano, bo aboni bo chwng bichar mani obossoi. Madam, kaisa question ang nango, je norok 25 tarikh o je rally khalaina thang tongo ba lukuthum panda khalaina thang tongo. Norokni working ni bisingtwi borok phaiya hinwi. Ar o borok phaitani tumung jodi kebo jodi lama kasoka ta phaidi, ta aboni ukologo norok bubo hai yapri romnai? Takhuk no ang aswkno sawani muchungo, chwng kebo bai walaiyani thangya, kebo bai kena nangani bo thangya. Chwng to je borok, je dophani borok phano nijeni culture no hamjagwi, nijeni tradition no hamjagwi, nijeni riti riwaj no hamjagwi, bo sakni riti riwaj no rokhani bagwi phaiya muchukha hwnkhe jotono phai. Chwng oro phaiwi kuthung lainai tei kok salainai. O bisingo phano jodi se kebo lama kasokha ba rompre sopre wnglaha hwnkhe chwng aphano chwng walaiya bo thangya, bulaiya bo thangya, toklaiyani bo thangya, chwng shanti babe no, kwchang kwchang bai no o rally no khailai. Chwng bono koyani thangnai, bono bua bo thangya, thoga bo thangya. Chwng kwchang kwchang kheno o rally no phaiyani muchugo. And jottono o Tripura hasteni joto chini jonojati takhuk bukhuk rokno ang koyani bo muchugo. Bwkha bai no phaidi, and kebo no, kebo keboni lama kasowa bo ta thangdi, propre sopre bo wngnani ta thangdi. Madam, kaisa kaisini kok nwng kisa phirok ya ko, ST Christian rok tabuk facility nai tongo, aboni proof de tongo. Chini oro Jharkhand ni tongo, Kerala ni tongo, Uttarakhand rok ni tongo. Na, madam, o haste o kok tongo. O haste ni bagwi chwng tabuk list swnawi tongo. Chwng tabuk report rwya kho, chwng but list swnawi tongo. All India census o. Madam, ang khan sini jing kang kang. Sar sama tongo, Tiprasani Sanatan Dhormo no banchi dan bagwi hinwi. Bwtang Sanatan Dhormo no banchi dan thangwi tongo hwnkhe, Tiprasa rokni bisingo je rok Kali Puja, Saraswati Puja, Lokhi Puja, Biswakarma Puja khai tonglainai. Amtwi Tiprasani dhormo to kwlaiya. Sar bo saka je nokha, watwi, twi, ha, amno khulum thani Tiprasa rok. Da aro Lokhi, Saraswati, Kali, Biswakarma amtwi Tiprasani Sanatan Dhormo to khobjak. Naidi mayo. Thawani thangla ha hwnkhe obo si. Omo Jonojati Suraksha Manch. Omo to All India Jonojati Suraksha Manch ni kaisa branch. Tripura ni je Jonojati Suraksha Manch. First wngkha chwng o Bharat ha kotorni nagorik. O Bharat ha kotorni je dhormo, je sanskriti, je porompora. As a Indian citizen, omoni rokha khayani bo chinini daitto, tei o hasteni jonojati wngwi je chini Sanatani dhormo sanskriti tongo, bono batogani bo chinini responsibility, chinini daitto. O bisingo jodi se nwng proshno khaika je chini bwrwi kaijak borok rok bo bala rok kao, sindur rok phulo, omoni bo kaisa proshno nwng khaika. Tei kaisa proshno khaika, chwng Saraswati, Durga ba murti puja khaio. Thawani thangkha hwnkhe chini Sanatani dhormo bukung bara ni tokha tongo, chwng to kisa prakriti ni puja khaio. Chwng twi ni bo khaio, wa no bo khaio, hathai no bo khaio, nokbar no bo khaio. Hwnkhe o Saraswati murti ba Durga murti bole twma bai swnajak wngkha. Hwnkhe omo nono chwng je Panchatattva bai swnajak chini sak, and chwng bono no puja khaio. Bono no tabuk jorawi manwi phaio. Hwnkhe o bisingo je Panchatattva bai swnajak je murti rok, akong rok wngwi tongkha, bomo to jar jar sak. Omo ang, omo twma se hwnai Wanthani mwtai, omo Bihari ni mwtai, omo UP ni mwtai hwnya. Ang ani Sanatani dhormo ni riti riwaj porompora no respect rwo. Bwkha bai no rwo, and bono ang bwkha o no twiwi tong. Ang ani no respect rwo, haini bagwi ang bini no bo respect rwo. Even ang Christian dhormo ni je riti riwaj niyom kanun tongo, ang bono bo respect rwo. Kaisa no clear kok, je borok sakni dhormo no hajago, sakni sanskriti no hajago, sakni porompora no hajago, o borok no buini no bo hajago. Je borok sakni no no respect rwya, bo kebo no respect rwya. Simple kok. Madam, kaisa, ang sakni survey khamani. Tripura haste 25 kono jaga khe 8%, 60%. Overall Tripura o Christian rokni songkha tongo 1,60,000 kwbang. Tripura haste o to kwbang kukno Hindu, mane Hindu no maninai rok no tongo. Hingkhe tamoni bagwi Hindu no mane 1,60,000 je Christian rok je Tripura tongnai rok. Hindu rok to kwbangma tongo, 40 lakh Hindu tongo. Kintu borok to kono dino Christian rok to kono dino Hindu no kono bagwi sai manya. Aboni bagwi tamoni bagwi mane abo hai khe nini 26 December abo hai khe norok ni ekta movement khainani. Kubui kubui da norok ni je amo tamo nai Sanatan ba Hindu rok ni je borok no nornani ba norkha abo hai. Abo hai khe. Chwng Christian rok no norani thangya. The previous question that lady was asking, ঠিক আছে, यही सवाल है। मैंने बोला कि विपक्ष सनातन धर्म को मानते हैं, जैसे कि पानी, नदी, मिट्टी, हवा, इसको पूजते हैं। तो मानते हो कि विपक्ष ये सनातन धर्म में आता है, ये सब कुछ आता है। अभी रिसेंटली जितना भी विपक्ष कल्चर में, जितना भी विपक्ष है, विपक्ष मात्र धर्म में प्रतीक पूजा नहीं होता है, ये सब जानते हैं। तो अभी जो तिपरासा के कल्चर में जो मूर्ति पूजा हो रहा है, जैसे सरस्वती, लक्ष्मी पूजा, दुर्गा काली पूजा, विश्वकर्मा पूजा, इन सबको आप सनातन धर्म मानते हैं क्या? ये कितना जाएगा? अच्छा, ये सनातन धर्म में आता है कि नहीं? कितना जाएगा? क्योंकि हम सनातन धर्म के तरफ से नहीं है यहाँ पर, हम जनजाति के तरफ से है। मैं लाउडली बोलता हूँ, सुन जाएंगे आप। हम सनातन धर्म के तरफ से ये प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं दिया है, हम जनजाति के तरफ से, मैं खुद एक जनजाति हूँ। हाँ, तो थोड़ा सा इनका मिसकोटेशन, हाँ, मिसकोटेशन हुआ होगा। सर, आपने अगर 100% समझते होते, तो आप सब समझ गए होते। वो लोगों ने क्या कहा था, सर, मैडम ने। ठीक है सर, यहाँ पे धर्म के ही बारे में बात कर रहा है। मैं क्लैरिफाई कर रहा हूँ। तो अगर उन्होंने ऐसा कुछ कहा है तो मुझे थोड़ा, मैं अभी दो ही दिन आया हूँ त्रिपुरा में, पूरा भारत में घूम रहा हूँ, हम जनजाति के लिए हम काम कर रहे हैं। मैं खुद एक जनजाति समाज से आता हूँ। हमारा यह प्रेस कॉन्फ्रेंस का मुद्दा यह है, हमें डीलिस्टिंग करना है, किनको करना है, वो मैडम ने अच्छी तरह बताया। दोबारा मैं बताता हूँ हिंदी में, ऐसे जनजाति जो अपने धर्म, भाषा, संस्कृति, परंपरा को छोड़ दिया, किसी वजह से वो धर्म परिवर्तन करके या ऐसे ही छोड़ दिया, तो भी उसको डीलिस्ट करना चाहिए। क्यों करना चाहिए? हमें संविधान में आर्टिकल 342 में हमारे कस्टमरी लॉज, हमारे distinct identity, culture, custom, rituals को लेकर दिए हैं। उसको प्रोटेक्ट करने के लिए हमें एसटी स्टेटस मिला। हर tribe schedule tribe नहीं है, आपको ये पता होगा, हर tribe is not schedule tribe. Certain people are scheduled, that's why they are called scheduled tribe. In Assam, please come there, you see six tribes are still struggling to get ST. तो ST status किसको मिलता है? जिसका distinctive language है, culture है, dialect है, लिखित अलिखित, इकोनॉमिकली बैकवर्ड है, फिर आइसोलेशन है, खुद का कस्टमरी लॉज है, उसको मेंटेन करने के लिए हमें एसटी स्टेटस मिला है। कोई बंदा अगर वो कन्वर्ट होता है, और स्पेशली क्रिश्चियनिटी और इस्लाम में अगर जब कन्वर्ट होता है, वहाँ उनके धर्म में ये प्रोविजन ही नहीं है कि अपने पूर्वज का जो परंपरा है उसको पालन करें। दूसरा, आपने कहा कि सरस्वती लक्ष्मी को मानते हैं, लेकिन ऐसे बहुत सारे जनजाति भाई आपको मिलेंगे, वो दूसरे धर्म में जाते हुए भी अपने परंपरा को नहीं भूले। परंपरा किसको कहेंगे? जन्म से विवाह मृत्यु तक जो नियम करते हैं, उसको अपने जनजाति तरीके से पालते हैं। वो क्रिश्चियन होने से भी वो डीलिस्ट नहीं होगा, अगर वो मानते हैं। हम डिमांड कर रहे हैं, अगर मेरा कोकबोरोक, सॉरी, मैं जमातिया हूँ, मैं मिसिंग हूँ, वो आदमी मिसिंग का कोई भी कल्चर नहीं मानते, कोई भी परंपरा को नहीं मानते, क्या उस आदमी को हमारे समाज में मिले हुए अधिकार को देना चाहिए? हमारा सवाल इतना है। और 25th को हम क्यों कर रहे हैं, इसको थोड़ा बहुत हमें भी अफसोस है, उस दिन किसी का बहुत बड़ा प्रोग्राम है, लेकिन हमारा जो भी सुविधा बनी, जो भी हमारा साधन है, क्योंकि इतने सारे लोग, we are expecting more than 50,000 people। Assam में मैंने लीड किया हूँ, 65,000 पीपल की, not only one, 26 tribe से आए हैं। राजस्थान 1 लाख लोग आए, झारखंड में आए, हर जगह पे आए। और ये इशू जो है सिर्फ त्रिपुरा का नहीं है मैडम, ये पूरा इशू पूरा भारत का। हम सिर्फ 10 करोड़ जनजाति है, तो 10 करोड़ जनजाति में से रोज अगर तीन आदमी कन्वर्ट हो जाएंगे, तो हमारा संस्कृति परंपरा को कौन बचाएगा? इसलिए हमें कॉन्स्टिट्यूशनल सेफगार्ड चाहिए, और वो सिर्फ हो सकता है जो कार्तिक उरांव जी ने 1967-70 में पार्लियामेंट में जेसीपी फोर्स करके बनवाए, वहाँ पे एक रिपोर्ट दाखिल करवाए। उस रिपोर्ट के मुताबिक हम ये आंदोलन को आगे बढ़ाएं। और मुझे ऐसा नहीं लगता कोई भी जनजाति अपनी भाषा, धर्म, संस्कृति को बचाना नहीं चाहते। एक भाई ने पूछा कि सीट कम हो जाएगा, अगर हमें सीट ही चाहिए तो हम भाषा, धर्म सब कुछ छोड़ देते हैं, बेच देते हैं, तो और ज़्यादा सीट आ जाएगा। तो हमको नहीं लगता है कि हम एक एमएलए सीट के चक्कर में अपनी आइडेंटिटी को खोए, वो भी वो identity, my original identity with dignity। मेरा ओरिजिनल आइडेंटिटी क्या? बीइंग मिसिंग, मैं मिसिंग भाषा मेरी ओरिजिनल भाषा, मिसिंग संस्कृति मेरा ओरिजिनल भाषा। इसी तरह जमातिया का भी है। जिन लोगों को ओरिजिनल आइडेंटिटी पसंद है, ये आंदोलन में शामिल हो सकते हैं, और जिनको नहीं पसंद है, वो तो ऑलरेडी जा चुके हैं। और जो जहाँ गए हैं, वहाँ जो भी प्रोविजन है, अगर वो क्रिश्चियनिटी में गए हैं, we request them and we wish them all the best। आपके लिए वहाँ पे संविधान में माइनॉरिटी का प्रोविजन रखा हुआ है, वो आप ग्रहण करिए। अगर आपको एसटी चाहिए, वापस आइए। दोनों लेना आपको नहीं लगता ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है? वही गवर्नमेंट। तो आप बोला था जो मूर्ति पूजा, काली पूजा, सरस्वती पूजा जो मानने वाले जो परंपरा का वंश बढ़ता नहीं है, तो अभी तो ये मूर्ति पूजा करने वाला ब्राह्मण से करता है, लेकिन तो ब्राह्मण से नहीं करते। आप इसके लिए आपके बात किया। इसका बात मैं क्लियर करता हूँ। पहले उनको बात की, इसका बात मैं क्लियर करता हूँ। लोगों में प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। नहीं, ये इसमें भी कोई लॉजिक है, एसटी मुक्त भारत। हमने नहीं कहा। नहीं, आप सुनिए, ये ऐसा सोशल मीडिया में वायरल हो रहा है। ये कौन कर रहा है? करने वाला है, हमारे पास तो आप हमें भेजिए, कौन भेज रहा है, हमने 2 मिनट में निकाल दिया, अगर कौन कर रहा है? ऐसा चाहे तो क्या करें? नहीं, ये तो ऐसा कैसे हो सकता है, एसटी मुक्त भारत? कॉन्स्टिट्यूशन को फाड़ना पड़ेगा। भारत डेवलप कर रहा है। और दूसरा है सर, एडीसी मुक्त भारत, एडीसी मुक्त त्रिपुरा। नहीं, ये सब अफवाह है। लॉजिक है इसमें। भारत चाहते हैं सबका अधिकार हो। Sedang khai ba, o tei pai. आप देख रहा है कि एसटी वो लोग हैं जो इसका डेवलप नहीं हो रहा है। नहीं, ऐसा नहीं कहा है। मतलब क्राइटेरिया मैंने नहीं कहा, ये कॉन्स्टिट्यूशन ने कहा है। तो जब डेवलप होंगे तो एसटी को भी प्रमोट होना है ना, तो एसटी मुक्त भारत तो होना ही है। ये आपका सोच है, हमने ऐसा नहीं कहा है। और ऐसा कोई अगर वायरल हो रहा है, काइंडली मैं मेरा नंबर देता हूँ, उसको भेजिए, मैं 2 मिनट में इसका सोर्स किसने किया और अगर हमारे लोगों ने किया तो हम खुद, मैं पहले जाऊंगा अंदर। Lokhi, Saraswati, Kali tei obo tamse Biswakarma. Oborok Sonaton dhormo o da phai. Jehetu chini Tiprasarok ha, twi, nobar, waphang, buphangno khulumo haino ble. Obo ki Sonaton dhormo no chwng tango murti no mani. Chini bai mila mili. Chwng hano khulumo, twino khulumo, salno khulumo, talno khulumo, haino wngna ble, ha? Waphangno khulumo, buphangno khulumo. Karon o buphang phol dikhai se chwng ma sao, hwnkhe ang buphangno tangwi puja khaiya tongnai. O murti tak thani tam bai tak, ha bai tak na ble, ha Bosomoti ama. Hwnkhe o ha bai murti tagwi ang tangwi a murtino khulumya tongna se. A murti tak thani tei tam ri, wa rio, buphang rio. O buphang je buphang, nwng o murti tak thani buphangni jat alada wngwi mano. Kintu buphang hoite phosol manwi, phol manwi chwng chao. Example for apple hindi, angur hindi, bibhinno dhoroner chamani je phol, buphang hoite mano. Tangwi chwng o buphangno se khulumo hwnkhe chwng a jaga o murti slam thani buphang bai, wngbo bai, kath bai, wa bai, ha bai tago hwnwi chwng tangwi khulumo. Abono sanskriti, obono chini koni Sonatonni protik. Bosomoti ha, ha bai murti tago, obono chwng khulumo. Twi. Sonaton hwnwi kuno dhormo, religion no swijak kwrwi ST rokni sakao, ST certificate. ST certificate. Sonaton Hindu obo jotoi kaisano, prithibio sudu dhormo kaisano, Sonaton, je dhormoni na adi na ang. सर, ये प्रश्न सनातन धर्म के लिए नहीं है। नहीं, नहीं, वो तो नहीं है, लेकिन उन लोग ने पूछा है अभी। नहीं, सर ने सनातन धर्म के बारे में सारा बोला है, तो इसलिए सवाल उठा। सनातन धर्म, मैंने धर्म के बारे में नहीं है, मैंने आप लोगों ने जब प्रश्न किया है कि मिट्टी, हवा, वायु, हाँ, सूर्य, हम नमन करते हैं, ये जो मूर्ति पूजा है, ये आप मानते कि नहीं? इसका जवाब मिट्टी हमारा माँ है, हाँ, तो उसमें हम मूर्ति बनाए तो हम क्यों बस नहीं करेंगे? सर, अभी आपने कहा कि ये सब धर्म है, ब्राह्मण पूजा। ये छोड़ो, ये दूसरा बात है। तुम्हारा ये जो प्रश्न है, ये इसमें नहीं आता। अपने आप को पूछो। कहाँ से ब्राह्मण पूजा आया इधर? ऐसे मत पूछो। क्या है ये? क्या बात है ये? Sombuya, kukur buya, chwngle buino bo soya. Siri sitini raja rokni riti raida no mani kele bone raja no mani. Swng naidi raja no, ang khud bini speech khnajak, moste bara Hindu koi ni ye hinwi, abo ang uansukgo norok jotono o speech ma khna hinwi. Je jaga o ha bubagra tini sai tongo, ano lai tei Hindu kotor kwrwi hinwi. Chwng oro Tiprasa norok bahai khe proshno swngman Tiprasa Hindu da hinwi. Tripura rajyo o mondir obab kwrwi, raja maharaja kwlang thangmani. Abo ki ani Hindu ni mondir ya da? Norok nijino proshno swngwi. Nong yago se uttor tongo. Swngno. Swngno. Oboni uttor swngno. Bas, or kui. Bas. Thik ase. Tini no comment. Ang obo kaisa uttor rikha. Bas.